Ini da pong istorya mga tugang mapadapit da po ini kay Paimio. Pasarong beses da nagmumotor da siya, may angkas da siyang duwang kunyan, duwang kulasisi. Dua dapat overloading, marayo pang helmet. Pag agida duman mga pangga sa police checkpoint, si Paimio da nagkikiribig-kibig na. Sa hiling kumayang lisensya, maagi sa may checkpoint eh. Tapos si angkas niya, overloading pa siya, duwang angkas niya. Marayo pang helmet, mga tugang. Ang helmet pa ni Paimio, yaon sa siko. Ay takon magsirimplang mga pangga, maswerte pa, ano. At least so siko, dahil nagasgasan. Dahil na fracture. Nagbabiyahe na si Paimio ng motor, natatanaw niya na mga kabangang kilometros na hiling niya na sa checkpoint mga pangga. Nagtatarakig na siya, nagkikibig-kibig na ang tabay niya. Narisa ka to na angkas niya, Paimio, ano ta naghihiro ang motor mo? Urotso na agad ang gulong kani. Ito palang kabado na si Paimio. May checkpoint, ano, ang rason ni Paimio, ay, this island kaya ang telescopic ang motor ko. Pinara na si Paimio kaso mga pulis duman sa checkpoint, pinara siya. Ngunyan, ang gibo ni Paimio talaga na kadakulon ang violation niya. Duminulag, dire-diretso, dahil lamang. Garamayo lang nahiling. Ngunyan, so mga pulis, binukod si Paimio, nagpaburukod na sinda. Kan naabutan si Paimio kaso mga pulis, kan kadudulag niya mga pangga, sabi kan pulis, sir, marhay na aldaw tabi, ano tabi, taday ka nagpundo kan pigpaparami ikaduman sa may checkpoint. No. Sabi da ni Paimio mga pangga, ay sir, pano na kaya? Dahil naman kang makasakay sa kuya. So, pulis da mga pangga, nag-irinit supayot at si Paimio talagang pilosopo. Sabi kang pulis, iluwas mo ang kunyan mo yan, iluwas mo ano, ORCR mo. Sabi da ni Paimio, ano naman an sir? Jeep nga ni mayong CR, motor pa daw. O yan mga sir, may kanal baga dyan, magpaparo i-flick ka siya, tahuban mo na lang ang mukha mo. Lalo da nag-irinit da so kunyan payo kay itong pulis mga pangga na nagdakop kay Paimio. May wangwang pa dapat iso motor niya, may mga blinker pa daan. Ang ginibukang pulis, binaraklas ito. So mga busina na darakulaon na mga busina na wangwang, so mga ilaw-ilaw na makasilaw sa mata. Binaraklas da ito kan mga pulis. Si Paimio da naging ngirit-ngirit sa nada, naging sige lang da ang ano. Sige lang da ang pataboy-taboy kang bitis. Ngirit-ngirit. Sabi kang pulis, naging ngirit ka sir. Ano man sir, tinaranggalin daw ang busina. Dapat ang tinanggalin daw, gulong. Tangan, hindi na ako makahali. Oh, bye-bye. Nakadulag bang si Paimio. Tabo ko mag-isuruid ang kung sugulong ang tinanggal nindo sir, hindi ako makakahali.